So'n ffordd gywir o ddysgu'n byd, dwi'n meddwl, hynny yw yna amrywiaeth o ddullia o ddysgu popeth. Ac mi fydd rhywun yn rhywle yn y byd yn codi i lawr ni ac yn dweud dyma'r ffordd sydd orau gen i wneud o. Felly sy'n mynd bod yna ffordd gywir, mae yna ffyrdd dwi'n teimlo sydd yn llai effeithiol na ffyrdd eraill. Un o'r pethau fyddai'n gofyn i'n hiwtoriad newydd i pan da ni'n cychwyn ar sesiynau gramadeg ydy, yn gwneud wel be ydy gramadeg? Achos o'n i bai bod ni'n cytuno ar hynny, mae'n anodd ateb y gwestiwn gwreiddiol dim mewn gwirionedd. Ac yn aml iawn, sa chi'n gofyn bobl be ydy gramadeg, mae'r gair rheola yn dod i fyny. A dwi'n siŵr bod i'n defnyddio y gair yna wrth drin gramadeg o droi gilydd. Be dwi'n licio am y gair rheola yng nghyd-destun gramadeg ydy, fel arfer, os ydych chi'n torri'r rheol, ydych chi'n cael eich cosbi. A mae hwnna'n dod â bob mathau o gysyniadau fyny ynglyn â swyddogaeth gramadeg. Mae llawer iawn gwell gen i ystyried gramadeg fel disgrifiad o iaith. Na cwbl mae'n neud. Oedd iaith yn bodoli cyn i unrhyw ramadegwr eistedd lawr a deud dyma di gramadeg yr iaith. Felly disgrifio'r iaith mae'r gramadegwyr wedi wneud, a disgrifio'r iaith mewn sawl cywair, o'r cywair anffurfiol i'r cywair llenyddol. Felly, dwi'n meddwl, o dderbyn hynny, mi wnawn ni dderbyn bod gramadeg yn bodoli yn bob dim da ni'n wneud. Mae'r gramadeg yn bodoli yn yr iaith da ni'n siarad bob dydd, ac felly drwy ddysgu yn patryma ni, da ni yn dysgu gramadeg. Mae yna adegau o bosib lle mae y Gymraeg yn wahanol i'r Saesneg, lle mae'n rhaid rhoi ffocws arbennig ar elfennau o'r iaith. A dyna pryd mae pobl yn meddwl, da ni'n dysgu gramadeg rwan. Dwi'n meddwl enghraifft am y treigliadau. Pobl yn meddwl, da ni'n mynd dysgu, does am gramadeg yn dod nes bod ni'n dod at y treigliadau. Mae'r gramadeg wedi bod trwy hynny i gyd. Mae bob peth sydd wedi cael ei ddysgu yn y cwrs hyd at y treigliadau wedi bod yn ramadeg mewn ffordd. Ond achos bod y treigliadau wahanol i'r beth sydd wedi cael yn Saesneg ac yn cael ei esbonio dipyn bach mwy, mae hynna yn golygu bod pobl yn meddwl mai dysgu gramadeg ydy hynny. Rwan, i mi, y ffordd mwy effeithiol o ymdrin y gramadeg ydy cael pobl i ddefnyddio yr iaith. Ac i weld mewn gwirionedd pryd a sut mae rhywbeth yn digwydd yn hytrach nag trio ateb cwestiwn sy'n gofyn pam bod rhywbeth yn digwydd. Dyna gawn ni yn cwestiwn gan y tiwtoriaid, gan y dysgwyr yn aml iawn. Pam bod treiglad meddal yn digwydd? Mi fydda resboniad o hynny, da ni'n nôl i ddatblygiad y frythoneg a'r effaith Lladin ar y frythoneg, ond ddim dyna mae'r dysgwr eisiau gwybod. Mewn ffordd, mae'r dysgwr eisiau gwybod pryd mae treiglad meddal yn digwydd, sut dwi'n defnyddio y treiglad yma mewn sgwrs. Dwi'n gwneud gramadeg yr un faint o hwyl ac unrhyw ran arall o dysgu mewn gwirionedd.